Kalau suara serak itu biasanya karena kita produksi suaranya yang kurang atau yang lemah atau bisa sampai suaranya kasar atau bahkan sampai tidak bersuara. Jadi itu yang kita namakan afoni kalau sampai dia sama sekali tidak bisa suara. Kalau masih serak, serak-serak basah, serak-serak kasar gitu kita masih sebut dengan disfonia atau suatu hoarseness seperti itu. Nah, penyebabnya bisa banyak. Yang pertama paling sering ya karena infeksi, sering batuk, batuknya kekal banget atau batuk lama. Contoh seperti kayak laringitis, kita diagnosisnya laringitis ya, peradangan pada pita suara. Nah, terus kemudian bisa karena overuse dari penggunaan dari pita suara, bahkan sampai yang mengkhawatirkan itu adalah suatu tumor. Jadi ada benjolan atau massa pada pita suara, dan benjolan ini bisa ada dua macam. Yang satu jinak, yang satu juga ganas. Download Tribun X sekarang. Menghadirkan lokal menjadi Indonesia.